Chini Bible study o jotono lamsogo nai tongnai rokno ani khani hamjakma tei chubai yapharo joto kaham kwrwngno tongbaina. Tei omo hai kheno, Jisu Khristo bai malai asak jora tei boni kokthaino swrwngwi, boni kokthaini bisingtwi Jisu Khristo chini Subrai twma chini thani nai, twma chwngno khlai rwnani muchung, boni muchungmung rokno chwng teibo silaiana. Phaidi hinkhe chengnani swkang suriwano. Bugra Kaitorno hambai rwo, nwng chwngno kaham kwrwng tong rwui nini kokthaino muitu khlainani haino hai jora rw phikha. Kaitorno hambai, nwng chwngno chubadi, nini hamjakmani bisingo chwng tei tor manani teibo kuchuk kotor wngwi bachaui nini samungno khlai manani Kaitor nwng chubadi. Teibo chini takhuk bukhuk nini thani phai maya kho, bo hai tongnai rokni bagwi chwng suri sano, borokno nwng chubadi, borokni khao kok sadi, jate borok nini thani, borok norokni bwkhano yaphar phai manani bagwi, kwbwi Kaitor nwng se hwnwi sini manani bagwi. Tabuk chwng chengdrok paiyasak jora nini phola bai kobol phaidi hwnwi Bugra Jisuni bai suri sano. Amen. Hwnkhe phaidi, haini hai chini Bible study bwkhak chwng thanglaiyana. Khe thangnaio chwng twma swrwng lai khe bono ang kisisa muitu khlai rwnani muchungo, twma hwnmale tini thangnaini topic bai related no. Thangnaio ang sa khna norok muitu tongo. Kaitorno ba Khristono manmani yagulo chini thani tekto, jwngjal, satokjakmung sok phaio. Baksa borok hai hwnwi uansugo, ang Kaitorno man khe ba, Khristono man khe ba, bebakno jwngjal, kosto, tekto si kwmai thangano, ang santi khe tongwi manano hwnwi uansugo. Phiya ba obo hai ya. Bible chwngno obo hai phwrwng ya. Khristono manmani yagulo hwnkhe chwng age chwngno hamjaknai bo chwngno satogwi mano. Tamani hwnmale chini jaiti gusti phano chwngno satogwi mano. Tamani hwnmale bo Khristono manya borok bo Soitanni borok. Hwnkhe Jisu Khristo sao, norok satokjaknai, norok Khristian wngma bai norok satokjakmano, tamani hwnmale norok swngcharni liya, tabuk norok chuknohani borok. Hani bagwino ano satok twino nirokno bo satoknai hinwi sao. Hingkhe kwbwi kwbwi Khristian hwnkhe bo satokjaknai, kosto manai, tekto manai, kisa kwbang tongo, hai phano mannai o kok. Hingkhe muitu narwk baidi chwng kosto tekto manaino o swngcharo. Achai kwtal wngkha hwnkhe, wngya khe ba Khristono kwbwi kwbwi khe mankha hwnkhe. Khe phaidi tini ni uansukjaknai hwnkhe o kosto tekto manmanino, o jwngjal satokjakmungrokno chwng bahai khe soiwi lai rwnai chini tong kusungo. Bahai khe chwng bono joy khlai manai. Bahai khe chwng bono mechen manai. Chini kosto tekto tong phuro, phai phuro, bahai khe chwng bono laiwi, bono chwng barwi, bono mechenwi chwng tongwi mano. Bono chwng tini uansuk laiya. Khe puila swkang, number one, bahai khe chwng bono soiwi lai manai, chini kosto tekto satokjakmung rokno. Number one hwnkhe, phaidi chwng jotono muitu narwk laiano, kosto tekto jwngjal satokjakmani obo joto Khristian rokni bagwino chini Khristian jibono tamo nai, kaisa ongso, kaisa parts. Mane Khristian hinkhe obono karwi bisi wngmaya. Khristian maneno obo ma tongnaino. Obo chwng muitu ma narwknai. Hai hinkhe tei chwng kwrak wngwi ma bachanai, kwrak khe ma tongnai. Jephuru tekto, kosto, jwngjal, satokjakmung sokphaio, aphuru bo chwng kwrak wngwi bachaui ma tongnai. Phaidi, Bible nairinai, Philippians chapter 1 verse 21, 29. Philippians chapter 1 verse 29. Philippians chapter 1 verse 29. Ang poriwano 29. Tamni hwnba norok khairokjagwi Khristoni samung khlainani berjak kha, bono poito khlainani bagwi simi ya, bini bagwi tekto rwjakna bagwibo, boni bagwi tekto rwjakna bagwibo. Oro twmaisa chwng haino hai. Tamni hwnba norok khairokjagwi Khristoni samung khlainani berjak kha. Chwng Kaitorni khairokmano mankha, Kaitor bai, chini Khristoni bisingtwi chwng mwthangjak kha, bono poito khlainani bagwi simi ya. Chwng bo bai chongjakmani, bono poito khlainani simi ya, bo bai ringjakmani, bono poito khlainani simi ya, bo bai baksa satokjaknani hinwi sao. Chwng oro chwng Khristan, chwng Khristono mankha hwnkhe, chwng kwbwi kwbwi Khristan wngkha hwnkhe, chwng kwbwi kwbwi achai kwtal wngkha hwnkhe, chwng satokjaknai. Obo satokjak yaui chwng yok manya. O kok se sao. Twmani hwnmale o swngchar Soitanni aro yaphajak. Chwng o swngcharni borok biliya. Chwng chuknohani borok se. Phiyaba srapsa chwng o swngcharo tongnai, srapsani yagulo Kaitorni aro chwng thangwi tongnai, bo chini bagwi snamjak jaga, snamwi tongwi kha jaga. John chapter 14 o chwng nugo. Ang nirokni bagwi jaga snamwi tongwi kha. Obo chwng nugo. Hwnkhe phaidi Kolosai bo thangnani, Philip ni pore hwnkhe Kolosai. Kolosai chapter 1 verse 24. Chapter 1 verse 24. Ang poriwano kok bokhorogo tongo mothani bagwi Paul samung khlaimani. Hakhe norokni bagwi satokjakmani bai ang tabuk kha tongthogwi tongo. Tamni hwnba Khristo bini bwsak mothani bagwi tei kisa satokjakna tongmani, ang satokjakma bisingtwi abono pai kha. Oro Paul twmai sao, "Norokni bagwi satokjakmani bai ang tabuk kha tongthogwi tongo." Paul sao, "Nirok satokjakmani bagwi ang kha se tongthogwi tongo," hinwi sao. Tamoni bagwi hwnle, ani bwsago je samungo chukya tongmani ba mungsa swk samungo nangrwi manya tongmani, o satokjakmani bisingtwi ang obono tongmanai nangrwui mankha hinwi sao. Ang obono tabuk choni chwng satokjak ya, chwng training kwrwi hinkhe o bwsak je kobo training gwnang bai training kwrwi hinkhe juda. Abole same body phano training wngkha hinkhe juda, training kwrwi hinkhe juda. Training wngkha hinkhe omo swkno chwng samungo phwnangwi mano. Hinkhe omo haino satokjakmani kosto tekto wngkha Christian life ni training. Hinkhe training bai chwng samungo chukyano phano samungo chukrwi mano. Samungo chugo. Hinkhe omo hai kheno Paul sao, age je bwsako, ani bwsako mungsa swk samungo chukya tongmano, o kosto tektoni bisingtwi ang obono chukrogwi mankha, samungo nangrok mankha, hinwi sao. Haini bagwi nirokni bagwibo ang khatungo, twmani hwnmale nirokbo samungo aswk kwbangno phwnangjagwi mannai. O kok samani kok se bo. Hinkhe o chini bwsak wngkha Kaitorni mothani ongso. Hinkhe Kaitorni mothani ongsono bo bebakno samungo phwnang rwnani muchungo. Tabuk number 2, chini obono muito narwkthai chwng, chini langmao je wng phaimani obo bebakno Kaitorni uansoktwi, Kaitorni muchungtwi, Kaitorni muchungmano karwi wngwi manya. Kaitor khlairok khe se wngwi mano, tei bo siwi tongo, bo nugwi tongo. Hingke je sat kosto tekto o phano bo omo bo rwo je chwngno obono soi manani, bo chwngno omo hai phan rwo. Haini bagwi, haidi chini satokjakmung, chini kosto, chini tekto rokno chwng soiyani bagwi saktharlaiyano. Tamo hwnbale obono saktharwi chwng soi mankha khe Kaitor chwngno sokat rwnai hwnwi bo kok rwmani tongo. Obono chini jottoni sai hamari kotor kuk satokjakma bai chwng sokat tei komoriya omo haino bo rwnai hwnmano chwng manwi mano satokmani bisingtwi. Haini bagwi chwng kha tongthogwi jephru kosto tekto mano, of course chwng surina nango, hai phano kha baiyaui, yakar royaui chwng soilaiano. Phaidi James chapter 5. Jakob chapter 5 o thanglaina. Hebrew ni pore hingke Jakob. Jakob chapter 5, verse 10 and 11. 10 bai 11. Ang poriwano. Takhukrok, Subraini mungwi kok sanai diyarirokno naisik di. Satokjakphuru norok borok hai khe kha logwi soiwi tong di. Borok soimani bai chwng borokno hamchajak hwno. Job kha lokmano norok khna kha. Subrai ulo bono bahai khe naikha, abono bo norok saui mano, tamni hwnba Subrai wngkha maya gwnang, khairokma gwnang. Hwnkhe oro tamaisa takhukrok hwnwi Jakob sao, takhukrok, takhukrok mane joto Khristanrok, kubui kubui achai kwtal wngjakrok. Subraini mungwi kok sanai diyarirokno naisik di, mane diyarirokno naisik di, age lai thangjak Kaitorni samung tangnairokno naisik di, borok twma wngkha, borok jotono satokjagwi kosto tekto manwi lailangkha. Borokno naisik kha hwnkhe borok soitwino nirokbo soi manano. Actually, chwng uansugwi naikha hwnkhe agini jora bai chini jora je satokjakmani nuk phaimani sulmani kwrwi. Chwng omoni jora rogo naikha hwnkhe nugo, Romanni, Romni jora rogo hwnkhe borok Khristono yachakmani bagwi twma wngkha, borok Colosseum hinwi tongo. Oro tongmani stadium hai. Hwnkhe Roman rok bahai borok rokno sogwi, mwsa, mai okhuijak rokno phiyogwi, borok rokno roi rohor oro je Khristian rokno ba je borok, omo rokno samung hamya khlainai rokno tei Khristian rokno naislemani bagwi. Hwnkhe borok tak football khela naitwi, World Cup football khela naitwi khe yapha khorogwi mwnwi laiwi nailaio. Omo hai khe kosto tekto rwjago. Hwnkhe chwng nugo, a jora rogo, bwrwi chwrai sikla rok, chwrai rok, chwrai tete rok, bahai rok sano kok swngjak phuru, nirok nini poitono yakadi, omono chini mwtaino khulum phaidi. Hai phano, ehe. Borok ang thwiyani se gose o ba, ang thwi se tongnai ba, hai phano ang Kaitorno yaka maya. Ang Subrai Jisuno yachak mano, bono ang tei pher maya, hwnwi borok omo hai khe thwimani chwng nugo. Hwnkhe, tei kaisa borok kaisa, catacomb hwnwi tongo, catacomb mane simalwng. Simalwng emon kotor, oro hakor bo mane bising thang thang khe phai phai maya, ongkhai phai maya, kwmai phano pai mano. Omo hai rogo habwi, persecution, satokjakmano kiri, mane kosto manjagwi aro rogo kharwi tongbaio. Oro rogo hwijak tongbai tongmani male aro, oro boi habwi satoknairok habwi naitugya. Tongmani male aro hala hwnkhe kok borok kwmai phano pai mano, hwnkhe thwi phano pai mano. Omo hai. Hwnkhe omo hai khe satokjakmani chwng nugo, takni jora bai chwng subani kok kwrwi. Hwnkhe o ang oro samani wngkha, omo hai chwng borokno muito khainai hwnwi Paul sao, borokno muito khaidi norok satokjak phuru. Tamoni hwnle borok bo omo hai kheno satokjakha, chwng tabuk satokjakmani borok sai kom kuk se. Je joto Khristianno satokjaknai, Tamoni hwnmale o swngchar Soitanni yago, chwng o swngcharni borok liya, chwng chuknohani borok. Hwnkhe satokmani bisingtwino Kaitor chini poito bwswk kwbwi, bwswk Kaitorno hamjak, bono chwng siwi mano. Mane phunugwi mano Kaitor siwi, of course Kaitor sijak chini bisingo chwng bono hamjak, bwswk hamjak, bwswk chwng poito kwrak, bo siwo hai phano chini bisingtwi chini poitono swngcharno phunuknani muchungo. Hwnkhe, tei kaisa number 3, tei number 3 o hwnkhe, jephru jwngjal, kosto, tekto, satokjak wng sok phaio, aphuru sakni pha bai, sakni giyan bai bono o jwngjal tekto kostono, mesewani, paiwani ba yokwani ta naidi. Sakni muchungma bai, sakni giyan bai. Phiyaba Kaitorno bisasadi, Kaitorni thani yapharwi rwdi, Kaitorno poito khlaidi. Chwng nugo Abraham. Nirok swmai kwcham poribai khe nuknai Abraham, tamoni bagwi bo Egypt o thangkha. Bahai khe bo omono, Hagar no manwi phaikha. Hagar no mamani poreno Hagar ni bisingtwi Ismail achaikha. Ismail achaimani yagulo no nukhungo bodre pod jwngjal sokphaimani nugo. Hwnkhe tabuk kok hwnkhe twmani bagwi bo Egypt o thangkha. A jorao tamani hwnmale khorang, watwi kwrwi, bono kiriwi, bo ma chaya ma nungya wngmani kiriwi, bo Ijibo thangwi, habwi roikha. Khe o hama baino tabuk kwbangma problem boni loge rwkphai phaikha. Obo hai khe chwng nugo. Hwnkhe chwng jephuru kosto tekto mano, chwng Kaitorno biswas chayawi chwng manwi khunwi sakni giyan, podre pod, kokba police rokno phano hwnwi omo hai chwng hwnle bui bai satokjak khe police no khobor roinai, hai roinai, omo hai. Omo hai no chwng biswas chayawi Kaitorno biswas chathai. Kaitorno, Kaitorni thani kha berathai. Chwng swngcharni tongmung, swngcharni giyan, swngcharni tamano phan no biswas chakha. Omo rely khaikha hwnkhe no tamo wngnai? O Abraham hai wngnai. Hwnkhe chwng aswkno sai mano, Kaitor muchungya khe koisa chwngno yak, chini bwsago yak rwrakya, yak romaya, Kaitor allow khaiya hwnkhe. Hwnkhe se bo Ijibo thangkha Abraham, chwng Genesis chapter 12 o pori khe nuknai. Hwnkhe ulo khe Hagar mani phaikha, Hagar ni bisingtwino boni tamo nai bwsa wngkha selengni bisingtwi. Hwnkhe boni yagulono chwng borokni songsaro, borokni nukhungo chwng jwngjal kwbangma Abrahamni nukhungo sokphaimani nugo. Khe tei kaisa chwng nugo, Noah, sorry, Naomi, Naomi. Khe Naomi bo haino Naomi nukhung, tamoni bagwi Moab o borok thang? Naomi, Ruth, khwnabai nang rok. Tamoni bagwi Naomi ni nukhung, Naomi ni nukhung tamoni bagwi Moab o thangkha? Aphuru bo omo haino Israel o khorang wngwi machaya, mane machaya mane no kosto, chamung nungmung biyal wngkha, machaya ukokya, biyal wngmani jora, aphuru borok aroni nokharwi thangkha, buini ha-o tongwi kha, Gentile rokni ha-o. Hwnkhe aphuru bwsai thwikha, bwsala khoroknwi thwikha, omo hai wngmani nugo. Hwnkhe ulo khe aroni kiphilwi phaiphimani chwng nugo. Khe Naomi no omo hai kheno nugo, khe Kaitorno biswas chayani bagwino kisa te kosto omo sokphai phuru Kaitorno biswas chaya. Khe chwng tekto kosto jwngjal wngphuru bo Kaitorno kwrak khe biswas khaiwi romwi tongmani nangnai. Chwng Naomi no Kaitorno biswas chaya wngmani no bwsala kwmakha, bwsala kwnwi bwsai kwmakha, omo hai khe chwng nugo. Khe kwbangma jorao Israel rokni itihas naikhe bo chwng nugo, borok kwbangma jorao no Kaitorno biswas chaya. Hwnkhe borokni phan no biswas chao, buino biswas chao, swngcharni phan no biswas chao, manwi no biswas chao, omo hai khe chwng nukmani, Israel rokni itihas o chwng nugo, borokni laibuma o chwng nugo. Hwnkhe chwng oroni bisingtwino chwng swrwngthai, chwng jephuru no, jephano wngthwng, Kaitor nugo, Kaitor sio. Haini bagwi chini phan bai, chini giyan bai chwng bono omo khlaiyawi, problem no solve khlai wani naiyawi Kaitorni thani suriwi, Kaitorni thani kha berawi rwdi. Hwnkhe Kaitor chwngno giyan buddhi rwnai omo khlainani bagwi. Phaidi chwng thanglaiano Isaiah 55 verse 8 and 9. Isaiah 55 verse 8 and 9. Ang poriwano. Tamni hwnkhe Subraiyung hai hwnwi sao, "Ani uansukmarok bai nini uansukmarok thansa ya, tei nini lamarok bai ani lamarok bo thansa ya. Tamni hwnba ha bai nokha chukma swkno norokni lama bai ani lama aswkno chugo, tei norok uansukma bai ani uansukmarok bo aswkno kuchuk." Oro tamaisa, ani uansukma bai nini uansukma belai pherlaio. Nini uansukmani sai ani uansukmani belai kuchuk. Ani uansukmani bai nirok uansukmani solaiya. Hwnkhe Kaitorni uansukmani, Kaitorni uansukjak, Kaitorni chapjak, abo chwng chini uansukma bai chwng suwi maya. Hwnkhe chwng bono tabuk uansugwi naidi, chwrai chikon tete 1-2 bosorni chwrai bai buma bupha ni uansukmung pherlaijak, soman ya. Kok waroni nwng o chwrai chocolate chanani bagwi kabwi tongkha. Haphar buma bupha chocolate rwya tongmani bagwi bua sawi horo thulai maya. Hwnkhe tak chocolate chapaikha hwnkhe tei bua samani barinai, bua soknai. Kongkrai wngwi tongo, ice cream phaikha, ice cream chanai hwnwi bwra bwra wngwi tongkha. Buma tamo hwnle bo chanani muchungo. Buma bupha hwnkhe chanani rwya. Tamoni bagwi borokni uansukmani pherjak. O ice cream no chakha hwnkhe bo lumani barinai, kosto manai, teibo tekto manai. Khe omo hai chini Kaitor bai chini uansukmung pherlaimani suthai kwrwi. Chwng chini simani aswk sasi. Boni sima hwnkhe paiphlaiya. Hwnkhe chwng suthai kwrwi oro o kokno sao. Hwnkhe Isaiah chapter 2 verse 22 thangnai. Isaiah chapter 2 verse 22. Ang pori bono 22. Norok borokni saka bwkha beramano mwthak di. Borokni bukungni simi, bukungo simi se hama tongo. Borok tamo chuknai? Norok borokni saka bwkha beramano mwthak di. Mane borok mane no chwng borok khaimani phan, je borokni phan tongmani oro bwkha beramano khibidi. Borokno bisa ta chari, borokni phanno bisa ta chari hwnmani kok. Kaitorni thani kha bera di. Haini sao. Sam Lobmung thanglaino 146. Lobmung 146 verse 3 by 4. Lobmung 146, 3 by 4. Nwng thwiblang borokni bokhorok rokno bwkha ta bera di, borok chubaui manya, borok chubaui manya. Borokni rangma thangwi paikhe borok ha-o kiphilwi thango. A salono borokni chapmarok paio. Do not put your trust in princes. Borokni uansukmung, borokni phan rogo bwkha ta bera di. Borok chubaui maya. Borokni uansukmung rok, borokni chapma rok, srapsa kheno borok abo pai thangnai, borok srapsa kheno thwinai, abo bo loge loge no pai thangnai. Phiya ba Kaitorni uansukjak, Kaitorni chapmani abo tei pai phlaiya. Chini nukmani aswk sasi, chini simani aswk sasi, Kaitorni abo pai phlaiya. Hai bagwi chini simani, borokni simani, borokni uansukmungo kha ta bera di. Kaitorni aro se kha bera di hinwi sa. Hwnkhe number 4, 4 number o twma, soiwi tong di, kha logwi tong di, Kaitor lama phunuk ya sak jora twino kha logwi boni thani sanwi tong di. Kha logwi tong di, naising di. Boni kokno nawi tong di, boni kok khnawi tong di. Je bo lama phunuk ya sak jora twi, paithak jora twi. Chwng omo hai khe soi ma tongnai. Srasa laising kha khe, "Chwng liya kha," hwnwi sakni muchung twi khai, omo hai ya. Naisingwi ma tongnai. Surima bai kha logwi naisingwi tong di. Chwng kha logwi naisingwi tongna nangnai. Omono number 4. Phaidi Lobmungo thanglaina, Lobmung 37, twma sa aro, Lobmung 37, verse 5 to 7. 5 to 7. Ang pori bono 37, 5 to 7. Nini yapri Subraiyungno yaphar di, bini thani bwkha bera di, hakhe bo nono chubanai. Bo nini kahamno chati hai khe kwchwng khlainai, nini bwsoino dibor kiring kiring phuruni hai khe kwchwng khlainai. Nini yapri Subraiyungno yaphar di, nini step je nwng yapri semani, kaisa kaisa yapri, mane twma khlainai, twma uansuk bono Kaitorno yaphar di, Kaitorni thani yaphar di hinwi sao. Nini uansukmungrokno Kaitorni thani yaphar di, bono poito khlai di. Bo se omorokno wng rwnai. Mane tamo bo, baksa borok no bebak chap baiwi uansuk bai se surio. O bokhorok suri bobo haino je nwng uansuk twi wngliya, samung charwi manliya, aphuru se suri lai Kaitorno. Hwnkhe oro twma sa, Nwng khlaiya kho swkang si, nwng uansukma bai nwng surimani chengdi. Suriwi uansukma bai khe surimani chengdi. Mane Kaitorno, obono Kaitorno yapharmani. Kaitor, ang omo hai khlaiwani naikha, ang ani thani omo hai uansukmung giyan rwdi, jate obono ang khlai manani, obo nini muchuktwi wngnani bagwi. Omo hai khe. Hwnkhe kwbangma chwng tongmano, nwng Kaitorni thani suriya, nwng uansugwi paikha, nwng khlai paikha, hwnkhe samung chaliya phuru se borok Kaitorno surio charo jadi. Obo ba, tabuk rwni chwrairok manwi tokrugwi akhogwi paiwi, buma buphano thepai rwdi hwnwi sama. Hwnkhe chwng Kaitorno se puila swkang yapharwani nango. Hwnkhe bo o jinisno boni muchungtwi wngkha hwnkhe bo abono nangrwnai, bo wngrwnai hwnwi sao. Hwnkhe obono chwng kubui kubui Kaitorni bwsarok, chwng Khristanrok muitu narwkthai. Phaidi, tei kaisa Proverbs o thanglainani phunuk, phwrwngmung. Proverbs chapter 12, chapter 20, verse 12. Phwrwngmung. Chapter 20, verse 12. Ang poribo. Khwna rwnai khunju tei nuk rwnai mokol, o kwnwi nono Subraiyung se snamo. Omo ya, 22 se, sorry, 22. 20 ni 22. 12 ya, 22. Ang hamyani yagul sunai hwnwi ta sadi, Subraiyungno se naisingdi, bo nono chubanai. Hwnkhe bui, kokba bui mungsa swk dera rwkha ba nini bagwi mungsa swk hamya phano khlaikha, aphuru bo ta sadi, ang yagul sunai. Nwng se sunani muchungma hai kapraui walailai bai, mungsa swk haya saphuru khe, bukhuk haya bo hwnla khe nwng teisa barijak. Omo hai wngkha. Hai da. Omo bo nwng Kaitorno biswas chaya. Kaitor sai tongle ang se buj thum, ang se yagul sunai. Nwng suwa nangya, ang se yagul sunai. Hwnkhe bono naisingdi. Chwng yagul suwani nangya. Kaitorno sunai. Kaitorni thani borokni bagwi se suri. Hai hinwi sa. Hebrew chapter 2, verse 3. Hebrew 2 ni 3. Ang poribo. Hakhe, Hebrew chapter 2 verse 3. Hakhe mwthang sukmani kokno khunju kaniya hwnkhe, chwng bahai khe yak yoknai? Subrai bo sak baithang swkangno o mwthang nani kokno sakha. Hakhe bini a samano khnanairok omo kubui hwnwi chwngno phunukkha. Actually, omo ya, ang je naimani. Tongrodi kisa. Okay, Hebrew ya, Habakuk se, Habakuk, Habakuk, Smai Kwchani, Habakuk chapter 2, verse 3. Habakuk chapter 2, verse 3. Nakadi. Ang poribo. Tamni hwnba imang mwkthang khe phunukjakma abo nangphainani jora tongkho. Abo painani kokno twi saui tongo tei abo tatal saya. Twmwng abo nangphaina lerma hai wngwi tong phano abono naisingdi, abo na se nangphainai ler glak. Obono chwng muitu narwkthai. Chwng nangphaiya phano, daiti sokphaiya phano, bono naisingwi tongmani nangnai. Obo phainai, obo wngnaino. Kobo lerwi phano tongnai. Kaitor Khristo samani bo kok rwmani abo lerwi phano tongnai. Hai phano naisingwi tongdi, kha logwi naisingwi tongdi hinwi sao. Tamoni hwnmale obo phainai sure no. Hwnkhe 5 number o hwnkhe, ta uansuk di je ang kaisano o kosto tekto bugwi ma tongo, ba ang simino omo hai wngwi tongo hwnwi ta uansuk. Joto Khristan tektoni bisingtwi, kostoni bisingtwi, satokjakmani bisingtwi wngwi tongo. Joto kwbwi kwbwino bo Kaitorni bwsa hwnkhe bo omo hai kosto tektoni bisingtwi wngwi tongwi hwnwi uansuk di. Hwnkhe saichung ya kwbangma. Tabuk nudi, bo ang mui tongmano age rogo. Saichung jodi kosto tekto wngkha hwnkhe, saichung hwnkhe dukho bara wngo. Bono uansugwi bo nwng teibo dukho wngo. Phiyaba dol dol khe kosto wnglaikha hwnkhe, tekto kosto, dukho kosto manlaikha hwnkhe, ulo khe bo bono sawi mwnwi kothok se wngpaio. Mane soi mano, pha phaio, soimani omo hai. Age rogo chwng, tma nai, wanjwi bai kosto rwjagwi rwkhrwi lai chini aro rogo, pal pal khe ma khar laimani, hwnkhe baksa ba khe khar maliya, hai phano tei khoroksa thangwi aphogwi sotonwi kono rokom khe par khlai lai, ungkulok khe police rok wanjwi digi dai silai rok kogwi tongkha, silai nangtwi nangtwi, guli nangtwi nangtwi, omo hai rok. Hwnkhe chwng joto thansa khe kosto to tongo bwkhao. Hai phano abo chwng bono soi mano, phan rwo chwngno. Omo hai kwbangma jaga no wngkha na. Chini para ba khe chwng omo hai wngjak, buini para ba omo hai wngjak, tamo chwng tabuk wanjwini tola tongma ba omo hai rok chwng bugwi tongo. Hwnkhe aphuru ang sana muchungmani khe chwng pal khe bugi lai khe ani loge buibo tongo, buibo omo haino wngwi tongo khe obo chwngno phan rwo. Phiya bo nwng saichung se, tei koisa kwrwi nwng saichung se omo hai hwnkhe phan maya. Phan kwrwi wngwi thango, uansuk te uansuk te teibo se tola wngwi thango, hwnkhe nwng norogwi thango, nini poito norogwi thangnai. Hwnkhe ang simi ya, Kaitorni bwsarok kwbangma omo hai tongo hwnwi uansuk di, chwng jotono. Phaidi, chwng thanglainai puila Peter chapter 1, chapter 5, puila Peter chapter 5, verse 8 and 9. Ang poriwano 8 and 9. Sichawi tongdi, naiwi tongdi, norokni kena ari Soitan singho pungjak hai khe khoroksa swkno monokna bagwi yang yang naitugwi tongo, tongkha. Norok poito kwrak khe bono kebengdi, tamni hwnba norok sawi mano, swngchar gwnangwi norokni Khristan takhukrok norok hai kheno satokjagwi tongo. Oro Soitan wngkha singho hai khe se, mai okuijak hai khe se monoknani bagwi gurumwi tongo. Hwnkhe bahai khe choprowi, bahai khe Khristian rokno monogwi mano, bono no. Hani bagwi joto Khristian rokno borok singho rwphrejak, chamani bagwi Soitan. Bahai khe Khristian jibon dongso khlai rwmano. Hwnkhe jotono omo hai khe kosto manwi tongo hwnwi paithago sao. Nwng takhukrok norok hai kheno satokjagwi tongo, tongbaio. Hwnkhe chwng kaisa ya aro. Ang kaisa ya, nwng kaisa ya. Nwng kwbwi kwbwi Khristian hwnkhe nwng bo aro doljak. Bui bo aro doljak hwnkhe Khristian to chwng kaisa ya. Haini hai kwbwi kwbwi nini nwng Khristian wngwi nwng satokjak ya kho, nini kosto nwng bui bai naisrejak ya kho hwnkhe nwng kwbwi Khristian wng ya kho. Obono Bible o sao, nwng kwbwi Khristian wng ya kho. Kwbwi Khristian hwnkhe bui haino nono naisrenai, age hajagwi tongphano tabuk naisrenai. Nwng borokni kaham khai tongphano naisrenai. Emonki Khristian hwnwi sanai rok phano nono naisrenai. Tamo hwnle borok Khristian girja phai phano kwbwi Khristian wngya kho. Haini bagwi nono naisrenai. Nini samungo bada khlainai. Nono kebengnai. Omo hai khlainai. Hoitoba borok swngcharni thani, swngcharni bwskango Khristian wngwi mano. Hai phano Kaitorni thani Khristian wngya kho. Hwnkhe chwng bonono muitu narwkthai. Je o jagao singho hai khe gurumwi tongo. First Thessaloniki chapter 2 verse 14. Ang poriwano verse 14. Takhukrok, Judiani Kaitorni motha rokno, motha rogo wngma hai, a motha rogo tongnai Khristo Jisuni borokrokni thani wngma hai, noroknibo ahaino wng kha. Borok Judairok bai satokjakma hai, norokbo ahaino norokni borokrok bai satokjak kha. Oro tongma sa Thessaloniki borokrok, norok sat bui tok oino mothano surhoi sao. Borok satokjakma hai, norokbo satokjak kha. Chwng satokjaknai. Sodor norni motha satokjakma hai, central ni motha satokjaknai. Omo hai kheno UBA ni satokjaknai. Omo hai kheno tei oino, oino dophani, oino association satokjaknai. Motha satokjaknai. Satokjakya hwnkhe bo kwbwi motha se wngya kho. Motha mane bo satokjaknai. Obo se Bible chwngno sao. Kosto manai, tekto manai, kwbang kom tongo, hai phano manai. O kok manya hwnkhe bo Kaitorni motha wngya kho. Jeremiah chapter 12 verse 5. Bono porlaiya. Tei kaisa thangsinai. Chwng satokjakmani jorao, kosto tekto wngmani jorao, twma khlaithai, chwng Kaitorni thani sanna nangnai, chini bokhorok beraui, boni thani chwng sanani nangnai. Bo chwngno jephru phano chubanani bagwi tiyar tongo. Jephru chwngno bo jephru naikolwi tongo. Bible o tongma sa, chwng boni kwbwi kwbwi Khristian rok khe boni mokolni o kosong hai. Mokolni kosongo chwng jephru phano koba rwni mungsa swk dola phano nangphai kha khe mokol khoroksa khe khologo, chwng belai kheno jotno khaio. Omo hai chwng boni, chamani chwngno bo belai kheno jotno khaio. Chwngno naikolwi naichomwi tongo. Twma hwnkhe, twmani bagwi chwngno kosto rw, tekto wngnani Soitanno lama rw ba Soitanno, omo allow khai male, omo hai khe se chini poito no buino phunuk mannai. Omo hai khe se chwng kobo sokat mannai. Chwng jo kosto wngma rwrwk, bo chwngno sokat rw rwrwk. Khe chwngno sokat rwmani bagwi, chini chwngsasani bagwi se. Chwngno chwngsasa khlaimani bagwi. Bible o sao, paithago swphaidi, Samo poriwi pailaisina. Psalm number 50, verse 51. Lobmung 50 tei 51. Lobmung 50 ni verse 51. Lobmung 50 verse 15, sorry, 51 na 15, verse 15. Digi sigi ni phuru ano ringdi. Ang nono phiyoknai tei nwng ano chwngsacha khlainai. Digi sigi mane jwngjal, kosto, tekto wngphuru ano ringdi, ang phiyoknai. Call upon me in the day of trouble. English o sao, in the day of trouble. Kosto, tekto, jwngjal wngwi tongphuru bono ringdi. Ang tongo. Bo ringjaknani muchungo, ano ringdi. O koi bo nugwi tongo, bono sugwi tongo, hai bono ringdi. Bo nono chubanai. Hingke omo haino, haino hai ang sanani muchungo, Khristan hingke chini tekto kosto sok phainai. Tamoni bagwi o tektoni bisingtwino chwng kwrak wngo. Jephru naidi nwng, thaichuk rok thaio, nokbar phaikha hingke thaichuk rok kora phuru nokbar phaio. Nokbar phaikha hingke o yong tongmani rok kisa omo tongmanai beng sina tongma rok abo kagwi thangbai je tongrwknai kwrak wngo. Wngya hingke sogwi kwlai paiwi watwi nokbar kwrwi hingke kwlai paiwi. Nokbar to kwlaiwi no kwlaiwi, hai phano je tongrwknai kaham wngo hai se. Hingke tabuk mai bo haino mai borwi, naidi mai borwi nokbar phaikha hingke watwi phaikha, watwi manjak di, nokbar manjak di, satung manjak di, bo hai khe se yarwng sururwk, yarwng kwrak wngrwk. Hingke omo haino chwng bo watwi nokbar manjakma hai dukho kosto wngrwk, chwng Kaitorni thani kwrak wngrwk. Haini bagwi chwngno Kaitor, Soitan chwngno yak romanani bagwi, yak ronani bagwi allow khlai. Boni bwsa. Nirok uansugwi, proshno phano khlai mano je tamni bagwi Kaitor boni bwsarokno Soitanno, soitan no omai khlaimani jora rwi tong hwnwi. Phiyaba chwng chini kahamni bagwi se. Hwnkhe chwng hamani bagwi chwng kosto nango. Chwng tekto manani nango. Hwnkhe omo hai kheno chwng hamo. Kobo tabuk lekha porinai bo haino. Bo kosto khlaimani kwrwi. Bwrwi mano. Mai bornai kosto khlaima kwrwi bo bwrwi mano. Gristi khlainai kosto khaiya khe maya. Lekha pora khlainai bo haino bo kosto khai se lekha poriliya. Hwnkhe boni result bahai wngnai. Hwnkhe omo haino thik, omo haino chwng hai. Hwnkhe phaidi orono paisinai surinai. Bugra Kaitor nono hambai rwo, nwng chwngno nini kokthai swrwng lainani bagwi jora kaham rw phikha, Kaitor nono hambai. Nwng bai malai asak jora twi chwng omo hai kheno nini uansukmung, nini, nwng twma chwngno sirwnani nai, obono chwng swrwngwi thangmanani Kaitor no chubago. Chini dophano haino hai nini thani yapharo, chwng tabukbo nono siyani bagwi kwlwkjak. Haiphano borok rok o kokno tabuk jora romwi namaya. Kaitor nwng chubadi, Khristan hwnwi tongnai rok bo o kokno, o jinisno romwi namana bagwi, jate swngcharni phan bai sakthar yaui nini phan, nini thani yapharwi suri manani Kaitor nwng chubadi. Nini thani yapharwi, haino hai o jorano chwng nini thani yapharo.